Leikashiya ngasotnaobing, nathum saikorali Easter wui salam chiphunda lei. Jishu Khrista kathi eina ringluikahaiwui ringkaphā pangshap hi nathumwui ngasāranu. Aja Easter Sunday hi zimiksho hi ithumwui vang khamataiya zimiksho akhana. Pao mathāmeithui kaji hi aja hina. Christmas la maningmana, kha Easter hina. Easter wui hi kathāda pao khamathā zimiksho da ithumna chānjam sāhao. Hi phap tāsa jihaiakha ithum zingkum thing khani shukha ithum hanungsa. Kala atam Jishu Khristawui atam chitharanli thotrinchān leikasā chi ithum teokha chungchusa. Jishu Khristawui atamli kapharā atam tharan chiliya paokaphā kaji hi athumna teokha ngateida phaningsai kaja, paokaphā kaji hi thāda athumna khuisā jina. Jishu Khristawui ngalei chiliya Rome wui sorkarna mungsā jina. Chieina Rome wui ithumna i history wui lairik eina theida khalei hi Rome wui sorkar hi miramli rai vāthālaga miramli yuikakhui hi kachungkha lei jina. Chieina atam chitharanva Rome wui sorkar hina ngalei khangateili rai vāthāhaiakha, raiwui chānpao hi keinungwui mi china, keinungwui leingapha chili kaziplaga athum hi khangaraina. Chieina rai hi kuphaiakha rai mi akhana raipam chi eina keinung chili yongunglaga, chili kaziphaida khalei, pao nganāngailāk eina leida khaleibing chili unglaga, ana kachuiya apam akhali kālaga, ngasotnaobing, rai ithumna yuihaira kho, mathānsa da hāngki jina. Chieina keinungwui mibing china chi shālaga ringphālāk haora. Hikathā hili paokaphā hoda leisā jina Jishu atamliya. Ai, ta paokaphā hi chiwui atam chili ngayilāk nunga khiwui vangna jihaiakha, rai chi mayuisāsi jiya, keinungwui mibing hi rao sāthuihaora. Mi kaikha manglā kashimān leipam haora. Athumwui ngaleila mina khuithuihaora. Athumwui shakei saikora, lan saikora hi ngaponthuihaoki jina. Chieina mi akhana raipamwui eina rālaga ithumna rai hi yuihaira, ithumwui philang kangkahaira kaji hi pao khamathāna. Athumwui mirin chi mashimānluimara kaji rākahāngna chi. Chithākhamei eina Jishu Khrista kathi eina ringkashok hi ithumwui vang pao khamathāna. Ana kathi eina ringkashokwui vang eina ithum hi miwui rao masālui kaji, moreiwui rao masālui kaji, kathiwui rao masālui kaji, kaja Easter thang hi, ngathor thang hi, Jishu Khristana moreilila kala kathilila maishingasakhaina. Ithum Vareshibingna theida khalei paova, ithumwui New Testament li khareli lairik mati zangda khalei, Matthew, Mark, Luke, John li athumna kapikahai ringkhalui ngathorwui khararchan chi kathāda kapikhala jiakha, sākhangathabing chi chili khavā atam tharan chili Jishuwui chikhur chi khamasai eina leisai da athumna theikhui. Khamasai chikhur hi khamataina. Khamasai chikhur hi ithum Vareshi mang maningla kha secular historian eina tangda, kathembing eina tangda, khamasai chikhur hiwui hina evidence sālaga, proof sālaga Jishu hi ringluihaira kaji hi mi kachungana thāda hāngshap china. Kathina Jishuli masingrarmana. Friday thang chi, Good Friday thang chi, kathina Jishuli tuksinghaira da langsohaowa. Nali aja ina sālākhairama da kathina phaningsai. Saturday thang chila kathina Jishuli, na hi iwui ngasālākhaira chang da phaningsai. Kha Easter Sunday wui ngathor thak lam chi, Jishuna ngakar kathui chi kathinala chipeenala ali mayuithui. Langmeida chikhurwui eina ana pheikar karkashok chi, horlāk eina kar, pangshap leilāk eina karkashok chi, okathuiwui pangshap saikora, okathui apak apakwui, chipeewui pangshap, kathiwui pangshap saikora saikoranala Jishuli masingrarthuwa. Ana kathili yuilaga, moreili yuilaga shokhaowa. Kala ana chithang yuilaga kashok chi ithum kateokha kachungkha chusa. Khamathā chili kazangda leida awui chi. Kathili yuihailaga, ringshokluilaga, ana awui sākhangathabingli leikashi eina samphangkida rāya. Khangachāva, mikumova, nana ili maishi ngasakahaiakha, ina mai khayā atam tharan chili, i lan khalei atam tharan chili, nali ina chi, arui iwui atam rairam hi, athut khuikida rāra. Kha Jishu Khristana awui sākhangathabing chili leikashi eina samphangkida rāi. Ali kahatkahai Peterli ana leikashi eina samphangkida rāi. Ali ningkhamong Thomas chili ana leikashi eina samphangkida rāi. Awui eina yāmkahai awui sākhangatha khangatei James, John, Simon, Andrew, Bartholomew, Thaddeus, athum kasāli Jishuna leikashi eina samphangkida rāi. Easter wui vang, Easter khaleiwui vang, yangkakharing yangkashiliya, yangkakharing hiliya leikashi hina yuikahaina. Easter wui vang kaji hi ithum mamalailāk kajina. Kala ithumna chili matailāk eina mamalai kaji Easter wui khararchanli. Easter wui khararchan Jishu Khrista ringshokhaira da vākathei khare hi preinaobing china vāthei jina. Chikhur khamasai chi preinaobing china vāthei jina. Chieina pao khamathā rimeithuida hāngkashok hi preinaobingna hāngshok jina. Kathili yuikahai, moreili yuikahai, kachihān katheng chili, kachihān heikasangwui zimiksho Easter hi arui rāshungda, zingkum 2000 mamangli shokkahai chi, arui rāshungda chiwui pangshap chi ithumli ngalonda khaleina. Arui ina kathei mayangnao akha leiya, yaronao akha. Ana ili awui khararchan, nganuida khaleiwui atamwui khararchan hānga. A hi North India li leisā jina, kha shimkhurna chāmhaokida, ashāvāna azarva anili thangkha Bombay yaothui tāsa da train eina khuitāi ji. Bombay li. Chieina Bombay li train station tāshung chieina ashāvāna anili, ngaraisālu nani hili, i ayar vāfuga da hānghailaga, ashāvāna anili nothailaga ashāvāva shimli ungleihao. Anili thāda Mumbai li nothālaga zatthuihao ji. Ani chi atam tharan chili, a hi zingkum 7 shok leisai, chieina azarva zingkum 5 shok leisai. Ana hāngda mirin ringkhavai sāhaokida li zatlaga, kapik zatlaga ringa da hānga ji. Pozālaga miwui eina. Acham mathāthukida a hi zingkum 10 shukakā atam tharan chili, ali mina awui manglā khuikhavai sāda, ali khai eina tolaga thihaira da phaninglaga, khamakhao herkahai apamli ali herhaowa. Kha kula mahailāk eina a hi ringungluiya, kala ali Vareshi group akhana mibingna samphanglaga, khuiunglaga, a hi Vareshi sāthuihaowa. Awui mirin chi ngacheimihaowa kaji hi ana ili apam akhali, atam akhali thāda testimony hi sāi. Awui testimony hi marākha akhali arui ithum YouTube lila zatda lei. Aming hi Sayed hoi ali. Sayed li shokda khalei thāda, ava avāna herhailala, Jishu Khristana ali manglā kathar milui ji, mirin kathar milui kaji. Hi Easter wui kaphā chānpaona. Easter wui khaleiwui vang eina kathi morei hi maishihaokida Paulna Corinthnaowui chithi khare chili akhum 15, tuizā 55 chili ana kathi chili kazeida hithāda, He kathi, nawui khayui kali leida? He kathi, nawui khaler kali leida? Da ana Paulna kathili kazeida. Paul mangna maningla ara ithumnala kathi moreili hithāda kazeipai kahaina. Kajipaowa khayuiwui pangshap chi Jishu Khristana ithumli mikahaina. Zingkum 30 shokki mamangli laa sātheilāk kahai group akha Boney M da leisai. Chieina athumna Christmas wui laa akha sāya, iramshongla thāda hi Christmas atamli laa hi chiho chiho ji. Laawui line chi shapshitwui eina, "Man will live forevermore because of Christmas Day" da line akha zangda leida laa chili. Ana kahāngpava Boney M wui lan kahāngpanava Christmas wui vang eina ithum mikumo hi katang mavaila ringra kajina. Boney M bing hi Bible kapā mi maningthu, theologian maningthu kida athumwui kathei chi kateowa vātkahaina. Christmas wui vang maningmana leikashi ngasotnaobing, kha Easter wui vang eina ithum hi kathili yuikahaina, moreili yuikahaina, kala Easter wui vang eina ithum katang makhavaiya mirin chili zangki kajina. Kathili phainai sālaga ringshok kahai, kala ithumli leishilāk eina mirin mika, peichao kahai mirin mika da ringshok kahai Jishu Khrista china nathum saikorali aja hi rāsamphanglaga, nathumwui mirin chili somiranu, kala nali pangshap miranu, nawui kachihān chi thengda leisākha, ana kachihān pemngasakmiranu, nawui ning teoda leisākha, Jishu Khristana naning hakngasakmiranu, nawui khavāt saikora chi Jishu Khristana somida nali ngakonmiranu. Sokhami zimiksho ngasāranu. Amen.